Константин Шатунов трактор руль сьӧры нырысьсэ укмысэтӥ классын пуксиз. Пияш школаязы производственной бригадаын дышетске. Вуоно арын школаез йылпумъя, соку ик корт валэн ветлыны право но басьтоз. Мон та школаын оло марлы но дыши ини, та гаражын. Милемыз Ганьков Владимир Леонидович укмысэтӥ классысен ик гараже поттан кутскиз. Ваньзэ возьматэ, валэктэ, кызьы лэсьтыны, марыз неправильный, марзэ кызьы тупатыны. Байтэрек школаын шорэнерлы дышетскон бригадазы 1961-тӥ арысен ужа. Машиностроение урокын теория бӧрсьы нылпиос гаражын тодон-валанъёссэс юнмато. 60 гектар музъемзы вань, будэто картошка, ю-нянь, трос аръем турынъёс. Гырон-кизён бордын асьсэос пиналъёс тыршо. Б, Ц, Е категориен трактористъёс луыса пото. Мылокыдо пырисько школаысь производственной бригадаос пӧлын радъяськись конкурсъёсы. Элькунын соос азьмынӥсьёс пӧлын. Палэнын но байтэрегъёс уг сётӥсько: Кострома, Белгород вылӥ интыос гинэ. За второе место в всероссийском заочном смотре-конкурсе ученических производственных бригад и учебно-опытного участка. Азямы гинэ вал Краснодар, берамы вал Ставрополь. Ужан ӧнер басьтыны бускель школаосысь но вуо. Гурт калыклэн но мылкыдыз вань, шуэ кивалтӥсь. Но жаляса верано, дышетон базазы туннэ туж вужмемын. Трактор, комбайн, гырон-кизён агрегатъёс — ваньмыз 80-тӥ аръёсысь. Котькуд ар тупатъяны трос уксё кошке. Тани туэ но «Нива» комбайнзэс лэсьтон 30 сюрс тыр усиз. Вуж техникаен нылпиослэн но дышетскемзы уг поты. Соослы выль, а если соос школаысь потто, кудъёсыз ведь сразу армия бере ужан кутско колхозъёсын, кытчы ке но. И, а отын техникаос уже мукетэсь. Соин ик кулэ вал, конечно, чтобы материально-техническая база мед умойгес луоз. Озьы ке но байтэрегъёс уг сётӥсько. Берло аръёсы та ӧнерен тунсыкъясько нылъёс но. Туннэ 11-тӥ классын дышетскись нылъёс ваньзы Б, Ц, Е категорилы дышетско. Нош валля арын Асан техникумын ортчем «Пахарь» элькун конкурсын ӵапак Байтэрек школаысь нылаш кыкетӥ инты басьтӥз. Техникумын дышетскись пиосты кельтӥз. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.